ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, радиоличил хӀерхъути гьалмагъуни. ИшбархӀи августла 29, итни бархӀи саби. Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирати багьахъниби. ШалгӀебухъунси сут бархӀи Дагъиста правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидовли МяхӀячкъалализиб бируси перинатальный центрла мер-мусаличиб бузерила совещание дураберкӀиб. Илизир бутӀакьяндеш дариб правительствола председательла цаибил заместитель Анатолий Карибовли, арадеш бихӀнила министр Танка Ибрагьимовли, «Унисервис» бикӀуси подрядла организацияла руководитель ГӀумарасхӀяб ГӀялиевлира. ГӀялиевли буриб, гьанна строительная площадкаличир коммуникациябала сетани кадизахъурли, сентябрьла 1-лис ил шайчирти хӀянчи тамандарили, центр алавти мер-муса къирили дуцес пикри саби или. Сентябрьла 15-личи бикайчи центрла лерилра хъулри монтажла хӀянчи дурадеркӀес ва медицинала ваяхӀ кадихьес далкьаахъурли дирар, бурибсири илини. Сунела шайзибад ГӀябдусамад ХӀямидовли гьанбушибсири, перинатальный центр Россияла Президентла хъарбаркь хӀясибли 2011, 2016 ибти дусмазиб арадеш бихӀни гьалабяхӀ башахъни бикӀуси пачалихъла программала дазурбазиб бируси саби или. Медицинала ил учреждениела халаси кьадри лебси саби нушала регионнис. Ил багьандан лерилра цӀакьани дяхӀчиаили кабизахъурси ил центр заманаличиб бузес гӀягӀнибиркур. Ахирлизиб ГӀябдусамад ХӀямидовли хъарбариб, гъамси заманализиб совещание дураберкӀили, шагьарла бургала бутӀакьяндешличил перинатальный центр бирнила вегӀлара мягӀничерти масъулти пикридарахъес. Нуша гьачам-гьатӀи цаладикили челукьути масъулти хӀердирехӀе ва центрлизирти хӀянчи тамандируси замана нушани кабилзахъехӀе. Совещаниеличир центр бирниличила баянтицун кахӀеили, ил ибхьнила бархӀи кабизахъесра гӀягӀниси саби. Иша бурес гӀягӀнибиркур, Дагъиста тах шагьарлизиб бируси перинатальный центр улкализирти илдигъунти халати учреждениебазибад цали бетарниличила. Ил центрла проектуни дирухӀели, чулахъуни адамтас гӀяхӀти шуртӀри диахъести тӀалабуни пикрилизи касибти сари. 39 000 квадратный метрла чӀябарличилси ва цагьакӀли 150 адам алавбуцес имкан лебси ил центр ишдусла ахирлизиб бузес аили бирар. Августла 27-личиб МяхӀячкъалализиб правительствола юртла мер-мусаличиб яргаличилси билхъа дураберкӀиб. Бахъал адамтани бутӀакьяндеш дарибси балбуцлизир ГӀябдусамад ХӀямидовла бекӀдешличил Дагъиста правительствола члентани, республикала бекӀла ва правительствола администрацияла хӀянчизартанира бутӀакьяндеш дарибтири. Правительствола юрт-алавти мер-муса галгубала кӀапӀразирад умударес, галгуби ва гьундурала дувани сугъатли дикес дурабухъунтири пачалихъла органтала, учреждениебала ва организациябала хӀянчизарти. Алавчарти мер-муса умудирнила балбуцличил гъайикӀули, ГӀябдусамад ХӀямидовли цабутӀаван буриб, ишбархӀила билхъа багьудила бархӀилис гьалаб дурабуркӀуси биъниличила. Сентябрьла 1-личиб нушала дурхӀни школабази аркьян, ил багьандан адамти хӀербирути мерани, хаслира умути ва къуллукъ гӀеббаахъибти диэс гӀягӀнибиркур. Ишдигъунти билхъаби гьар гӀергъили дурадуркӀниличирли шагьарла мер-муса имцӀали умути диахъес нушаб имканбикӀур, викӀи ил. Ишдигъунти далдуцлумала мурад шагьар къулайси агиличи бикахъницун ахӀенну, чеалкӀуси наслу умудешличи, жагадешличи бурсибарнира, цархӀилла бузерила кьимат бирнира саби. Билхъаби халкьла цахӀнабси культурала даража ахъбуцнилис гьаликӀли детарар, бурибсири ГӀябдусамад ХӀямидовли. Августла 27-личиб Дагъиста Бекӏ Рамазан ГӀябдулатиповли республикала кинематографияла хӀянчизарти ва ветеранти чула санигӀятла бархӀила байрамли сабси Россияла кинола бархӀиличил ишкьяйдали мубаракбариб. Иш байрам ил кьукьялизиб бузути хӀянчизартас машгьурси анцӀбукьцун ахӀенну, кино дигути лебталалра байрам саби, бурули сай мубараклизиб Рамазан ГӀябдулатиповли. Мариинский театрлизиб Россияла кинола дус балахъули, Россияла президент Владимир Путинни бурибсири, кинола искусстволи ишхӀелла культурализиб хасси мер бурцули, адамтазир илала кьадриличила, рухӀлашалти дахъал баркьудлумачила балахъули саби или. Россияла кинематографияла историялизир нушала улкала кинола хӀянчизартани дахъал мурхьти къел-хӀерзи датурли сари. ИшбархӀира нушала кинолизиб бузути пагьмукарти хӀянчизарти бахъал жагьилти леб. Илдачи хӀербикӀес башутира бахъал саби. Ил багьандан ВатӀанна кинематографияла гӀядатуни гьаладяхӀ дикахъести шуртӀри акӀахъес нушаб гӀягӀнибиркур. Кинола искусство мурталра машгьурсири мурхьси драматургияличил, актёртала устадешличил ва пагьмукарти режиссёртачил. Нушалара хьулчи леб Дагъиста киноличи пахрубарес. Республикала кинематография гьалабяхӀ башахъес халаси пай кабихьибсири драматург ГӀяхӀмадхан Абубакарли, актриса Барият Мурадовани, режиссёрти Ислам Казиевли ва МяхӀяммад Сулеймановли. Гъагултани зак уббалтули саби, Серхурси хачвараличила хабар, Чехьери бикӀути киноби миллатла искусствола хазнали детаур. Ца камси гьалавван Расул ХӀямзатов, Дила Дагъистан, УркӀиличибси бурни бикӀуси Мурад Ибрагьимбековли касибси кино халкьла ургаб дебали машгьурси бетаур ва ил нушала рухӀлашалси давлали кавлан. Россияла кинола бархӀи ил журала искусстволис халаси хӀурмат бирусили бетаур. Россияла кинематографистунала тамашала сархибдешуни гьандиркахъулра, чулара гӀяхӀдешличирли нушала гӀямру гьатӀира гьаладяхӀ ардякьунтили диахъубси. Гьаннала гӀергъира хӀушала бузерилизир тамашалати проектуни диаб, арадеш, сархибдешуни ва бузериличи гьуцӀ имцӀадиаб или бурули саби республикала векӀла мубараклизи. Роснефть-Дагнефть бикӀуси нафтла компанияла генеральный директор Муслим Гильдиев августла 26-личив ВатӀанна ЧеряхӀти дургъбала ветеран, Курско-Орловский дергъла бутӀакьянчи Галина Резовачи гӀяхӀладли вякьунсири. Галина Резовани Муслим Гильдиевлис сунечи пикри бяхӀчиаънилис халаси баркалла багьахъур ва дургъбала бурхӀначила илизи сунела гьанбиклумира дуриб. Муслим Гильдиевли ветеран Курский дугализиб чедибдеш сархибси бархӀиличил мубаракрариб ва илис гӀяхӀси арадеш биубли дигни балахъули, сунес гьунираънилис баркаллара багьахъур. Гьести наслула адамтачи даим пикри бяхӀчииэс ва илди гӀеббурцес гӀягӀниси саби, викӀи Гильдиев. Гьанбуршулра, августла 23-личиб Россияла дявила машгьурдешла бархӀи, 1993-ибил дуслизиб Курск багьанданси дергълизиб советский гӀяскуртани фашистуни дарбадагъинбарибси бархӀи сабри. Белгород, Курск ва Орёл шагьурти Россияла вегӀ гьаларти шагьурти сарри, чусра дявиласи асилдешла шагьар ибти уми дедибти. Россияла МЧС-ла Дагъистайзибси векӀсигъуна управлениелизиб видеола бархбас кабизахъурли, къалабати аги-кьяйдализиб бузуси ва Северный Кавказла федеральный округлизиб цӀализибад урехи хӀебирахъни къелгӀеббикуси заседание бетерхур. Илизир бутӀакьяндеш дарибтири Дагъиста правительствола председательла заместитель, цӀализибад урехи хӀебирахънила ва къалабати тяхӀяр-кьяйда далдурцуси комиссияла председатель Рамазан Жафаровли. Совещаниеличир хӀердарибти масъулти сарри цӀализибад урехи хӀебирахънила ва багьудила учреждениеби белчӀудила сагаси дусличи хӀядурдиънила черкадти масъулти. Заседание бетурхуси замана Рамазан Жафаровли белчӀудила сагаси дус бехӀбирхьуси замана дебали мягӀничерти багьудила учреждениеби цӀализирад мяхӀкамдеш бирниличи сен-сен хӀядурдиублил бурибсири. Илини багьахъур, Дагъистан Республикализиб Центральная комиссия акӀахъубли саби, белчӀудила сагаси дусличи багьудила учреждениеби хӀядурдарни кьабулдирути ва ил комиссиялизи Россияла МЧС-ла Дагъистайзибси бекӀсигъуна управлениела вакил керхахъурли виъниличила. ЦахӀнабси багьудила учреждениеби ишбархӀилизир цӀализибад мяхӀкамдеш бирниличи 100-ра процентла хӀядурли сари. ЦӀализибад урехи хӀебирахънила тӀалабуни дуунти объектуни белчӀудила сагаси дуслизир абхьахъес къадагъабарили саби, викӀи Рамазан Жафаров. Заседаниела ахирлизир иличир хӀердарибти лерилра масъултала черкадти хӀукмуртира кьабулдарибтири. Гьанна нушала ва дурала улкназирад багьахънибачи лехӀдизирая. Россияла Президент Владимир Путинни Северная Осетияла ва Карачаево-Черкесияла республикабала бекӀдешличи хӀябал кандидатура гьаладихьили сай. Кандидатураби-ургаб лебли саби илди субъектунала бургала къуллукъуни заманалис дузахъути Вячеслав Митаров ва Рашид Темрезов. Карачаево-Черкесияла Республикала Халкьла Собраниелизи пикрибарахъес Биджевла кандидатурара гьалабихьили саби. Японияла премьер-министрли сентябрьла бехӀбихьудличиб Владивостоклизиб дурабуркӀуси саммитличир Россияла ва Японияла ургарти лерилра журала вархбаслумала масъулти пикридарес дигули виъниличила багьахъурли сай. Турцияла президент Раджаб Таййиб Эрдоганни валахъули сай, Турция сегъунсира уркӀецӀи агарли вайнукьабачи къаршили бургъули бирар или. Террористунала организациябачи къаршили дурадуркӀути нушала далдуцлуми илдас таманси ахир кабикайчи даимдарили дирар или багьахъур Эрдоганни Рейтер агентствола корреспондентлизи. Россияли Турцияличил авиацияла бархбас сагадан кабизахъурли саби. Интурист бикӀуси компанияли сентябрьла 2-личиб Анталия шагьарлизи вегӀ гьалабси архӀя дурабуркӀу ва самолётличиб Россияла туристуни курортунала ил шагьарлизи аркьути саби. Рио-де-Жанейролизиб бетерхурси Олимпиадализир бутӀакьяндеш дарибти спортсментала делегация Сириялизибси Хмеймим авиабазализи вякьун. Ил делегациялизи карерхурси ахъдешличи тяхӀрикӀнила шайчир Олимпиадала кӀина чемпион, гьанна халкьани-ургабси Олимпиадала комитетлизибси комиссияла член Елена Исинбаева Сириялизибти Россияла бургъантачил гьунираибсири. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Саният Шапиевани. Режиссёр Роза Муртузалиева.